Ya, para pendosa, waktu istirahat sudah habis. Sekarang. Nyet, gue ada cerita serem dikit. Cerita apaan? Ceritanya ada laki-laki masuk neraka. Waduh, berat nih. Tapi nih orang waktu di dunia rajin nolong orang. Jadi ame malaikat dikasih keringanan. Dia boleh milih mau masuk neraka yang mana. Terus? Tempat pertama orang-orang pada dicambukin. Terus dikasih minum air panas. Naudzubillah, itu pasti orang yang makan minum barang haram. Dia langsung bilang, "Malaikat, jangan yang ini ye." Terus dia dibawa ke tempat yang lain. Di sini orang-orang pada ditarik-tarik lidahnya. Waduh, itu pasti orang yang doyan fitnah orang. Dia bilang lagi, "Jangan yang ini juga malaikat, tolong." Tinggal satu dong. Iye, yang ini dia kagak bisa nolak lagi. Tapi dia lihat orang-orang cuman pada berendam. Lah, kok di neraka ada spa? Bukan spa, itu air tinja. Waduh, ini orang mikir, ya udah deh, ini udah paling aman. Terus dia masuk deh tuh, ikut berendam. Baru juga setengah jam, tahu-tahu ada malaikat yang badannya gede banget, suaranya kenceng. Dia bilang, "Ya, para pendosa, waktu istirahat sudah habis. Sekarang nyelam lagi."